Argent sa liberté? Izy roa e. Raiky fô bakany. Mbola tsara antsika jiaby hoan'izay magnaraka fandarina eto amin'ny canapé jaune. Invitentsika niany agnisan'ny artiste tegna ankafizintsika amin'ny TikTok akao. Tsy azovy zegny fa Kelly Boy. Bonjour Kelly Boy. Bonjour Tasiana, magnano mbola tsara antsika jiaby. Kelly Boy eto amin'ny canapé jaune. Ino zegny navian'ny Kelly Boy tegna agnarananao sa? Agnarako Couto-Antoine Prince Philibert. Surnom zegny le Kelly Boy sa ino navian'ny Kelly Boy? Nom de guerre zegny. Ndesina miady. Kelly Boy. Kelly Boy ve en couple sa tsy en couple? Za amin'izao mbola tsy de haiko tsara be hoe couple na tsy. Ok ary. Combien titre zegny fiaignanao ke de ino titre? La vie. La vie. Yeah. Miprofite fiaignana tsara zegny Kelly Boy. Agnaty la vie ne zegny misy oui ndraiky anao malahelo raha vie zegny. Raha ohatra hoe amianao échelle sur 10 fiaignanao ake firy? Fiaignanako. Oui, fiaignanao andavanandro plus le anao artiste anao zegny. Raha ohatra hoe zavantsika amin'ny sasany. Koa raha ohatra hoe fiaignako fangaro fiaignako ngia 7 sur 10. 7 sur 10. Yeah. Ary azova artiste tiany Kelly Boy ampiaragna feo satria jusqu'hatreto zay mbola tsy nahita feat amin'ny artiste hafa. Le tiako ampiaragna feo Joyce Menamakoa. Dezovy i artiste ankafizin'ny Kelly Boy gasy taontsika hoe amianao viava raiky, lala raiky. Joyce Menamakoa. De lala? Mad Max. Mad Max. Fa artiste viavy jiaby reveko. Ok. Avy amin'ny Kelly Boy zegny normal ve viavy mihinam-bolana lala sa ino hevitrinao manokana amin'igny? Mihinam-bolana lala izy ko mbola tsy vadiny izy karaha hafahafa ihany. Ko vadiny izy tsisy problème. Tsisy problème. Anao efa manambady? Non, mbola tsendriky vady. Hitanao normal zegny anao ko raha ohatra hoe mihinam-bolako. Tant que antsika finamagna sa anao? Na ohatra hoe olo miaraka aminao zegny. Ko olo miaraka aminahy izy hitako normal yani. Efa ho vadinao moka izy zegny. Ya, hitako arakaraka zegny io arakaraka situation raha ohatra hoe fa hitako matomany. Ya sady izy koa moka zegny ndraindraiky tsy maintsy hoe ya mifagnampy zegny. Fa lala fa mga bébé kokoa. Tsy problème zegny. Raha ohatra hoe ampisafidiana i Kelly Boy ke argent sa liberté? Izy roa e. Raiky fô bakany. Liberté. Liberté. Ary liberté sa succès? Sa succès. Salis mbo yakaroa amin'izay. Angala roa. Karoa amin'izay sa. Zary miaraka zegny. Sady tia rô mazava ny tia menaka. Ok ary. Fierté tegna nandalovan'ny Kelly Boy hatreto. Nanomboka anao nihira. Izy ndraika zegny efa tsy de mitovy karaha le za taloha azy. Koa le hoe nanomboka za nihira zegny tsy mitovy. Efa fiera za. Fa za izy ka mahavita hira ho za fiera. Fiera fô. Ary Kelly Boy tegna hoe misy manager. Amin'ny resaka manager zao manager nagnantona anao sa anao nitady manager? Za nitady manager. Anao nitady manager. Izy ngiazy karaha saika tsy agniky ngiazy. Tsaiky nanegnina eo aza? Saika tsy agniky ngia nagniky avy teo. De Kelly Boy aveza? Afa Tamatavy. Avy Tamatavy. Tamatavy. Fa mipetraka aty an-tanàna zao. Nagnano la mozika. Ino hitan'ny Kelly Boy tegna mampiavaka azy amin'ny artiste sasany? Zaho tsy le mahay mihira be tsara feo regny. Tsy edy ngambany. Normal fa. Normal. Nisy débat hely hitako tamin'ny Facebook tako de magname avis no anao. Débat nino zay? Avesa malo. Tsisy dirako. Misy diranao satria mikasiky artiste. De nisy lalahy zegny nivolagna hoe miavogna andre artiste fa taonko andre tampijanogno le hoe beky tsy hitan'olo ivela karaha hoe miprotéger image-nandre zegny. Marigny ve zegny aminao sa satria hatreto bôka tsisy artiste zegny tsisy mivolagna hoe za miavogna. Matetika mivolagna tsy miavogna rery. Izy zegny karaha olo jiaby artiste io. Anao aky zegny misy anao moka zegny mbo fantan'olo. Fa misy olo tsy fantan'olo. Ohatra zegny hoe mipaha izy de
oe raha ohatra raha karahan'zagny de mety sy koa beningaly olo de mety gaga oe fogna de vita karahan'zagny koa artiste ohatra zagny mipandalagna izy de oe fogna tsisy hoe kôlo tsy fo hitany zagny izy tsy to de andeha oh raha karahan'zagny zagny fa cool badman fanao artiste niavagna fa fanao artiste niavagna za koa moko zagny tsy de hoe magnantogna be fa za mipetraka amin'ny place misy ana fa tsy haiko na prestige agnaran'zagny fa za koa zagny za tsy de mivolagna zagny tegna marigny za tsy de mivolagna fa za cool ary amin'ny inspiration ny clip Kelly Boy zao hevitrinao manokana sa idiran'ny manager hevitra ifagnampihagna ake fogna zagny tegna marigny ohatra hoe non zagny ohatra magnandefa message aminao metimety amanao ty de koa tiako izy de ataoko karahan'zay fa izy tagniniako zagny le ninafogna satria za magnano anira io le vision hitako igny tiako akotra am'le raha de ino réaction Kelly Boy nahita agnisan'ny à chaque fois iran'ny Kelly Boy alatsika amin'ny TikTok zao matetiky hitan'olo de ino réaction anao amin'igny hitan'olo ya matetiky zao misy fagnano fo tegna marigny réaction comme zagny zao mety tsara ihany zagny le raha mato sady le raha ne tsara avy nisy fotoagna Kelly Boy niezite ohatra hoe i rehefa vita niezite hoe aboakantsika ty sa tsy aboaka irana boaka farany igny zao za tegna aka ty sa tsy aboaka nefa fite tegna satria nalefako tamin'ny managerako hira igny de za moko efa maro be hirako de karaha hoe hitany mitovy fogna zagny le raha de tsy tetra ngia fa za matoa za zagny nagnotany hoe ahoana ty nisy raha zagny tao de aboaka fogna izy avy teo za koa zagny to de naboakako degny tam TikTok raha io de hitanao hoe tian'olo izy igny avy sady za koa ndraiky mandatsandatsika koa fogna fa misy tsy hitan'olo aby izy koa de za zagny tagnaty loko hoe samba tsy hitan'olo fa alefako fogna malokany ary ira fataon'ny Kelly Boy zagny ino aby ino zagny ohatra hoe afrobeat zay mahatonga inspiraka ake fogna karaha ny moko ny ndraiky zay moko tsy de mamboatra instru loatra hoe amboaragna zay vo raha fa mahita instru amin'ny YouTube instru raha tsy maintsy mangalatra kely koa karahan'zagny de igny amizay d'après igny amizay magnano fa ohatra hoe na azoky zagny koa fa tiako de fa ataoko ohatra misy raha mandalondalo agnaty loko misy vision zay Kelly Boy zao atreto le hitako matetiky resaka fitiavagna de misy aparin'zagny sa misy koragna ino mikasika farahandro apocalypse fa misy raha raiky zay koa tsy ela kasika viavy tsy fitiavagna fa viavy ba miova hely zay Kelly Boy zao anisan'ny artiste tegna le hoe hitan'olo amin'ny TikTok akao de Kelly Boy anisan'ny magnano matraquage sa atreto mbola tsy magnano ndraikindraiky magnano fa tsy de hevitrako loatra le izy aminao ve misy impact ihany le hoe maro olo mpagnano TikTok iranao sa mitovitovy fo misy ka misy impact ino raha nataon'ny fan anao tegna le hoe tsy nampoizinao ohatra hoe fankahita fa ny bateningazy za bandy lety tema mbaran'ia lamikaly amin'ny tanàna amonako akoho mbaran'ia za to de gaga be olo teo misy bandy zegny magnano an'izay izy olo tsy hainao de nandeha anao za ndraiky tsy afaka nandeha tsy afaka nandeha tam'zay tsy afaka zegny edy ary le nataona viavy ke na commentaire zegny na message hitanao hoe azala misy olo karaha nito de magname bisou nezare ah oui en parlant de bisous miss bisous marigny agnaty clipnao sa zegny misy olo boko mahay misoma amresaka oui marigny begny sa tsy marigny caméra regny za mbola tsy kagnotany hoe tsy mamara zegny madame ok ary ifaragnantsika azy raha ohatra hoe mizaha émission ty ex-nao de ino message ameny Kelly Boy ex-nazy mbo ialan'le hoe ino message alefa amin'ny mpankafy zegny big up izy big up agnisan'olo mirafy ex Kelly Boy sa tsy mirafy tsy mirafy tsy manao asany
Ok, de magnapetraka fisaoragna ho an'ny Kelly Boy tsy ny salasala nantsovinay ato amin'ny canapé Sean. Yo, mankasitraka be dia mirary soa antsika jiaby. Veloma daholo.